God is good and all the time. Mbuya mono, naende mbuya mono. Igo twaranderigwe iga iga, igo twacha enyangi y'omong'ina Esther Kemunto Tony, oyo omong'ina ominto, twacha koenia namang'ana twaegwa nabapastor iga iga, namang'ana y'omorembe, yarenge amang'ana ye chisegi. Naboigo enchera twacha aa, yokera omonto are bwoye namasikani, gocha koenia omong'ina oyo namasikani, na koa abana aba bane pole ase ogosiria mama omwabo, ekiagera obororo bwa mama omwabo nobororo obonene mono, bogochanda abanto chinkoro kobateremia. Igo abana baminto, abana bane, nabache koroberia naroraga, Take heart, because God is in charge. When God says it will happen, it shall happen. God has been there for Mama Esther for all this period of time, and God has kept her and given her a good name. And we know it. Ecclesiastes 7 tells me so. And all I can say, she has gone to rest. All my children, hear one thing. Paul, Psalms 116, verse 15. Precious in the sight of the Lord is the death of, of his saints. Mong'ina oyo okure ore omochenu, igoro egochenga, teri ere orochete abageso aa, igoro egokora gento ki? Egochenga, ekiagera omong'ina otonyorire, ekiagera okure ase obomaene na ase oboronge. Gokobasabera, that he will keep you in perfect peace whose mind is stayed on you, because you trust in him. Ase engencho mwegenete Nyasae, mwensi mwegenete Nyasae, he will keep you in perfect peace. Erio nakoorire, narorire iga iga buna omogaka, ekiagera nakona buna eye iga, egogenda gwancha gwasoa ase egesero ki'abagaka, nonya goikera konyokerera ime. Eye nemekono etagwenerete gwancherwa bwagusii. Etagwenereti gwancherwa bwa Nyaribari, ekiagera egetabu kia Petero eritang'ani gegoteebia iga, Verse 3 verse 8, Mobe amo, moburukanie amabebe, mosemanie, morigie omorembe, monyotunyane, ekiagera omorembe nogo twarangerirwe gokora. Lakini onye gokoreta chisegi iga iga, oyio toika omorembe kwareta igaa. Oyio bono ore ase ekelasi kende ekeao, na ntomanyete baria bare ekelasi ekio naki babegeirigwe. Obogambi omanyete negento egekong'u. Twabeire abagambi emiaka emenge, abaito baminto batotang'anete batimokire, omogaka Nyamweya otimokire, omogaka Sagini otimokire, omogaka abande Oyonka otimokire, omogaka Omanga nere otenenete maate achache otimokire, nainche naritanire, bono twatigeire abana aba. Lakini bono emekono eye ero twanyegikeirie. Emekono eye twakora egento ki? Twanyegikeirie. Ogotamboka amang'ana ane, aye kwaeire omorero. Koyatamboka kwaeire pi. Genda bweringe ochoirane ng'ora origie amaabera korwa ase omochie oyo iga, ekiagera gento kiabeire tari egento ekeronge. Abanto abagaaka buna intwe tokaranse abanto kaka besiko bateretebe na koneka pi. Mwanchire bobe mobe abanyabwari aba? Babatebi mwarete korwa isiko? Bono tiga mbatebie, omanyete ekero mogochia gotwara Nabo mokonyora ekembugu-mbugu kende kiabagosa. Bono ekero obwate riiso rikong'u, ekembugu-mbugu gegotiga giaeta, kiabachwa, gwakegosa, gwakebacha kiagenda. Ase naboigo, bono ekembugu-mbugu kende kiarenge inse aria giachire. Ngechieti. Ngechieti? Omorwani one Tommy, nonya gokorera mama omino, kwagamba, naende nkwagamba buya. Tochieti koreta riroroche eri igaa, okwagambera abanto b'obotoereru. Na omogaka omange nere nagambete nobotoereru. Omwaka nyamweya iga agamba nobotoereru, na inche korwa igoro nomochiko one mochoko otwagamba nobotoereru, ntorochi mekono eye. Nyasae ogogwanchera nang'irane. Ogambe nobotoereru, abanyaribayi ngochire abateremu, bagwanchire. Aye naye oria orabaebererie, obaebererie ng'a ore igo, ekero tokorwana esegi ende eng'ao. Mbuya mono. Tiga mbatebe bono ring'ana buna omogusii. Aria igoro amang'ana naro. Aria igoro gete kere ki? Amang'ana naro aroro. Ense eye yebekire ang'e. Mwaroche boisonde, baata, igo baye nkogamba amang'ana abo, buna bagochia konyigwa obogambi bwabo. Na intwe rora aaria Sikimu nao twarenge, buna togochia konyigwa obogambi bwaito. Na rero twatokire iga iga ase ebirori bi'omong'ina oyo iga, toreti bono korongeyia amang'ana asore elaini ime. Ntotareti fucha ende yonsi, ntotareti kende gionsi gekoreta emechando ase abanto nka nyomba, nigo totarete omorembe onywere ime. Inche natarire, naende natarire, na emiaka yane teri meke, nimanyete ase oboronge bore, nindoche ase obokora bore, na obokora obwo nabwo botagete koreterwa igaa bono. Onye mokobwatia obokora obwo, mwaeire. Musa kobwatia amang'ana nkobateebia, mwagwenire. Omonto orabagwenie, omwana ominto okorokwa Fred Matiang'i, nere nyoche, obwate eriso, oratenene buna bono egekeri kiaba iga iga, aratenene atebe ng'a yaya, amang'ana aya ngosareka are, tiga torongerie amang'ana. Onye titarenge iga iga, twatenena bokong'u, amo mokutano noera, anga noera buya. Bono gaki ebukungu giachire, naende mokee ribaga rinde, mana gokwana inche boigo. Mokoa gento ki? Mokoa ribaga rinde, ekiagera nomonto bw'amarembe inde, lakini nonya negento tokorigia igoro aria, otogekorigia nomorembe, yokobasorora. Rogoro aria Central banchire, Meru banchire, aria baoria chisemi konyora boira banchire, Coast banchire, nonya amato aa tobekete bakorire ki? Nomoika obosaha botambe, na gochia Kakamega gochia Bogo gochia Kitale banchire. Bono inwe nkobaboria ande, mwanchire gose korancha? Mwanchire gose korancha? Mwenga banchire. Nontabete erorokano omwero, ng'a banyaribari, chanche, amariba, twagikeirie onde bwensi okoreta emechando y'efurugu igaa ase emekutano ende yonsi igaa. Mwanchire boigo? Naboigo twancheranire, ekiagera togochia gokwasia aaria igoro korigia Geoffrey Okembo Matiang'i. Aba bande tiga batakoigwekana igo ng'ora ng'ora ng'ora, ase baraikere Nyasae abasesenie. Ase baraikere Nyasae abarerete ki? Bono tiga nkore omorembe. Omorembe o Nyasae otigare nainwe goika omoerio, mpaka twakorire esabari y'obong'ina eye, naende twakorire esabari eria egocha bosio ya 2027, omorembe bw'etoisane oichore imaa, ekiagera eki nakio ebisie nkabatige buna omogaka. Amen, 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 amen. Makofi ya Professor, makofi. Asante sana Professor.